kuv twb muab yuav tso no na. Ces twb muab nrob nrob no, ho tom taub hau thiab tom lwj tag na. Muaj peb plaub tug aub thiab na yom. Peb plaub tug aub no kuj caum nqaij thiab kuj tom tau nqaij kawg na. Yog tsaug tej thiab noj qab tej ntawd ces aub tom xwb los yeej tau noj na. Cov me nyuam npua teb me los yeej tom tau thiab cov aub no. Tau ob tug no, peb cov ib tav su li no ob tug me nyuam tso no xwb. Kuv thaij me no rau peb saib xwb na, ib pliag peb caum lawv noj qab ces kuv mam li rov qab thaij dua na yom. Qhov ntawm no na yom, cov noj qab no kuv yuav coj peb los saib ob hom noj qab na. Cov noj qab no mas nws muaj ob hom yom, nej saib tus loj no yom, daj daj na, tus me zog tom no nws muaj ntsis ntsuab na yom. Cov noj qab zoo li ob hom noj qab no yom, mas hom noj qab daj zoo yam tus loj no, taub hau daj daj li no, hom noj qab nws seej me ntsis na, nws soo los nws tsis tshua dhia na yom. Hom no ces yog tias koj pom na, hom me na, tias koj pom koj soo loj no ces nws yuav ntshai na, koj cev pas cev nplua mus ces nws pom koj ces nws yuav ntshai ces nws yuav dhia na. Cov noj qab no yog cov noj qab qus na yom, cov me taub hau ntsuab ntsuab na. Nyob li clip no kuv coj peb los saib li no xwb na, es pab kuv like thiab kuv tiv tam kuv thiab na yom.